Dziynki, corozki gorzij. Spōmniało mi sie, jak idzie rozeznować łocia, Poloka, Niymca abo Amerykōna. Ano to je tak, dejcie pozōr. Kej ftosik na drōdze napasztnie Amerykōna i rzyknie do niego: „How do you do?”, tyn zarozki luftuje zymbiska, lachnie sie i gŏdŏ: „Good, fine, all right, I'm feeling well”. Kej ftosik już zaś sztopnie Niymca i sie tyż go spytŏ: „Wie geht es Ihnen?”, to taki Niymiec zarozki tyż gybis pokazuje, ze śmiychym rzōndzi: „Fein, gut, großartig, wohl, gesund und munter”. A kej tak nagabnōńć, zaszterować Poloka: „Co tam u ciebie słychać?”, to zarozki napocznie ôsprawiać, że zymbiska go targajōm ô platfus, klamfadry, plynckierze, staro sie go ciyngiym nerwuje, świekra poradzi mu tak dopolić, coby mōg jōm na suchyj aście hangnōńć. Ku tymu jeszcze jego dziecka niy sōm usłuchliwe, a we robocie majster dowo mu nojgorszejszŏ robota i pies ôd tego ôszkliwca sōmsiada ciyngiym srŏ na jego sztrudekel. Wiycie, co jŏ downij wypokopiōł już blank downo? Ano, skuli tego, coch mocka po świecie już wandrowoł, moga rzyknōńć ô sia, iżech je jakiś tam Europejczyk. I już zaś bez to, coż je Polok, musza być i wajała, i szkamrała. I kej tyż mie ftosik na drōdze napasztnie: „Ojgyn, co tam u cia? Jak ci leci?”, wartko mu poradza ôdpedzieć: „Dziynki, corozki gorzij”. I tak nikej Niymiec abo Amerykōn krōtko, znaczy se kurz und bindig, i jak echt Polok zdziebko żech pojamrowoł. Prowda? Beroł Ojgyn z Pniokōw.